Adapun kedua yaitu barang yang menyalahi ia akan hawa nafsu. Nang pertama tadi kalau nang cocok lawan nafsu, sehat tadi ya lah. Ada duit, banyak duit, itu perlu sabar. Nang ini pulang sabar di dalam ya kah yang menyalahi daripada hawa nafsu. Hawa nafsu kita nih ngalih, hanya balawanan tadi. Maka itu ada 4 bahagi ujar sidin ulangan. Yang pertama mengerjakan taat dan bermula nafsu liar ia daripada setengahnya dengan sebab malas seperti sembahyang. Nah, ini sembahyangnya kita memang kulir sembahyang dipaksa. Nah, ini sabar dipaksa itu. Karena nafsu kita ini ujar Imam Busiri di dalam Burdah itu seperti kakanakan yang menyusu. Kakanakan yang menyusu itu bila kada dikarasi ini kada mau ampenya sampai 5 tahun 10 tahun tetap menyusul kuitan. Nah, jadi harus di dalam kitab tuh disape. Nah, ada orang masih bersam di kulai kapan tel sih dia teh. Iya kan supaya ampe, nah bapak kan masih nang dikulai nang pahit-pahit ya lah. Nah itu akhirnya dipaksa. Harus sabar kita merasa kepahitan daripada nang menyalahi nafsu kita tadi. Subuh harus dipaksa ya lah. Zuhur misalnya kalau lagi bagawi dipaksa supaya kawan menggawi. Pengaruhnya asar masih dalam perjalanan boleh begawi, maghrib keuyuhan ya kalau isya kaguri. Ya kayak apa kita supaya mengarasi nafsu kita. Ada orang bertakon kayak apa aja supaya ubat, supaya ada keamalan, supaya rajin sembahyang. Ada mau kada dipaksa. Baratan orang ini kita paksa. Baratan orang Islamnya kita dipaksa subuh tuh ya kan contohnya dipaksa untuk bangun, tapi karena awalnya dari karena paksaan akhirnya kayaknya jadi kebiasaan. Nah jadi itu amalakan habianlah 40 hari itu paksakan aja kada lawas kada 40 hari aja ini jangan 40 hari aja kita tuh kuliah nabakah dalam beribadat misalnya baca selawat kuliah misalnya handap kayak pas supaya kuliah hilang 40 hari aja biar menggawinya tuh cuma gawi bujur-bujur setelah 40 hari itu ringan aja beratnya. Nah misalnya sembahyang tadi kulir ada gawi paksa kayak apa caranya kamu kayak gawi juga langsung dia kada waktu itu jangan diberi ampun nafsu kita ini. Karena memang gangguan kita beribadat itu memang diantaranya nafsu ada. Kalau syaitan itu pengaruhnya nyaman aja sama pengaruhnya mengusir setan itu nyaman aja. Nang ini nafsu kita nih harus kita karasi. Ya kan orang beribadat itu kita anak beribadat lawan Allah nih anak beribadah itu 4 gangguannya tak. Nang pertama dunia. Dunia adanya berdagang Allahu Akbar. Nah kalau apa segawian dahulu nih pahadangan misalnya ya dilawasakan misalnya 7 manet misalnya itu harus itu gangguan kita dunia itu bahkan ada orang nang menyampaikan sembahyang adalah daripada anak sembahyang juga memang ditangati oleh pengarahnya bosnya di dalam WC punya sembahyang daripada nama menggawi sembahyang itu. Umbah itu makhluk pulangan, makhluk kawan rame bapandiran lami wa kawanan. Ingat lagi misalnya tagawi ibadat. Tuh apa halangan nang kedua tuh yang beribadat. Nang ketiga tadi ya nafsu. Nang keempat setan. Setan itu lemah aja. Ibaratnya tipu daya setan itu ya kan itu lemah tipu daya setan itu. Jadi kawah aja kita mengalahkan cuma nafsu ini nang cocok lawan liar tadi. Dan daripada setengahnya dengan sebab takabur seperti zakat. Di zakat dah. Itu anu benar juga zakat nih anu nafsu kita.
Bejakat misalnya biarlah jakat yang kayak orang sukih misalnya, iya kah? Wajib itu dikeluarkan, iya kalah. Jadi sabar di dalam berzakat itu ya supaya jangan pikir itu mahajatakan melawani hawa nafsu kita juga. Dan daripada setengahnya dengan sebab keduanya seperti haji dan perang sabil. Haji itu memarukan juga ngarannya duit keluar yang luah ini 25 juta biar hanya kawa dapat bersih. Berapa tahun? 20 tahun hanya bertolak. Dan sabar atas taat itu setengah daripada pekerjaan yang sukar. Artinya apabila kita sabar dalam taat itu ngalih sebujurnya. Dan berhajat orang yang mengerjakan taat itu kepada sabar. Yang pertama, permulaan mengerjakan ibadat dengan menghasilkan ikhlas dan sabar daripada umpama riya.